cordial saludo. Comenzamos esta presentación abordando la relación entre el estrés académico y el bruxismo en estudiantes universitarios. El estrés académico es reconocido actualmente como un factor que afecta múltiples funciones corporales, incluyendo la musculatura facial, y también diversos estudios han reportado un aumento de hábitos como el bruxismo en poblaciones universitarias, especialmente en periodos de alta demanda académica. La problemática se centra en que el estrés puede generar tensión muscular sostenida, dolor facial y desgaste dental. Como mi postura está basada exclusivamente en una evidencia científica, es que el estrés académico sí incrementa el bruxismo y otros problemas faciales en estudiantes universitarios. Por ejemplo, la literatura comparativa por Journal of Clinical and Experimental Dentistry muestra que frente a adultos jóvenes sin exposición a estrés académico intenso, los estudiantes universitarios presentan una prevalencia de bruxismo notable superior, entre el 40% y 70%, más signos clínicos en estudios realizados en Brasil y España. Esta diferencia puede interpretarse como una evidencia de que las demandas académicas, mediante mecanismos como estrés psicológico, alteración del sueño y aumento de actividad parafuncional, favorecen al apretamiento y rechinamiento dental. Por ello, esto resulta necesario incluir estrategias de prevención y detección temprana en la población estudiantil para mitigar el riesgo de daño dental y trastornos temporomandibulares. La evidencia científica en área de la odontología y la psicología clínica reconoce que el bruxismo está estrechamente relacionado con factores psicosociales como el estrés y la ansiedad. Diversos estudios publicados en revistas especializadas señalan que el estrés actúa como un desencadenante principal de actividades para funciones del sistema estigmático, entre ellas el apretamiento y el rechinamiento dental. Asimismo, la población universitaria ha sido identificada como un grupo vulnerable debido a la exposición constante a exigencias académicas, lo cual incrementa el riesgo de desarrollar este tipo de trastornos. Los problemas psicológicos como el estrés y la ansiedad desempeñan un papel determinante en la salud y la calidad bucal, ya que generan alteraciones en el sistema nervioso que favorecen a la aparición del bruxismo. Esta condición, cuando no es controlada, puede ocasionar dificultades en funciones básicas como la alimentación, la deglución y la respiración. Además, el bruxismo puede afectar actividades relacionadas con la comunicación oral, la risa y las expresiones faciales, repercutiendo negativamente en la salud física y psicológica de las personas. Según una tesis observacional realizada en estudiantes de odontología de la Universidad Norbert Wiener en Perú, se encontró una asociación estadísticamente significativa entre el nivel de estrés académico y la presencia del bruxismo, con una correlación positiva significativa. A mayor estrés académico, mayor ocurrencia de bruxismo en los dientes en los estudiantes de odontología. Este hallazgo concuerda con otros estudios en diferentes contextos que muestran que estudiantes universitarios tienden a tener este nivel de estrés y bruxismo más elevados que en sí la población general, y que estos dos fenómenos a menudo coexisten. En un análisis publicado en PubMed se observó que los puntajes de estrés percibidos en universitarios eran bastante altos y que la prevalencia del bruxismo, tanto en vigila como durante todo el año, era considerable. Lo que sugiere que una relación entre estrés psicológico y el bruxismo pase en este grupo poblacional. Según un estudio sobre jóvenes estudiantes publicado en PubMed, se identificó una asociación significativa entre el bruxismo y el estrés, así como otros síntomas típicos de la disfunción temporomandibular, como fatiga muscular, dolor facial y otros signos clínicos.
Esto sugiere que no solo el hábito de rechinar los dientes está presente, sino también problemas funcionales o faciales vinculados al estrés y a hábitos parafuncionales como el bruxismo. Además, investigaciones en estudiantes de medicina destacan que el estrés académico elevado se correlaciona con el malestar psicológico y síntomas de trastornos temporomandibulares, incluyendo el dolor muscular y alteraciones en la función de la mandíbula. Esto refuerza la idea de que el estrés no solo se asocia con el bruxismo, sino también con las consecuencias físicas más amplias en la región facial y articular. Aunque se reporta correlación entre estrés percibido y síntomas de bruxismo en encuestas transversales, expertos como la American Academy of Sleep Medicine enfatizan que el bruxismo tiene etiología multifactorial, predominantemente genética y neuromuscular, con el estrés actuando solo como modulador secundario en menos del 20% de casos confirmados por polisomnografía, no como causa primaria en universitarios. Estudios longitudinales muestran que la prevalencia de bruxismo en estudiantes del 15 al 25% permanece estable pre y post pandemia, independientemente de picos de estrés académico, atribuyendo síntomas faciales más a factores oclusales, hábitos posturales y predisposiciones individuales que a la carga lectiva sola. Esta posición se respalda en revisiones que descartan causalidad directa, recomendando enfoques diagnósticos objetivos sobre autoinformes sesgados por ansiedad. Para finalizar, concluyo que la evidencia revisada demuestra que el incremento del estrés académico actúa como causa directa en la aparición y exacerbación del bruxismo y los trastornos faciales en estudiantes universitarios. La exposición constante a sobrecarga académica, presión evaluativa y déficit de descanso genera un aumento sostenido en la activación del sistema músculo-esquelético orofacial, lo que va a producir como consecuencia el rechinamiento involuntario de los dientes, la tensión mandibular y el desarrollo del dolor miofacial. Esta relación causal ha sido documentada por estudios clínicos y epidemiológicos que muestran que a mayor nivel de estrés, mayor es la frecuencia y es mayor la intensidad de los episodios de bruxismo y de las alteraciones temporomandibulares. Por lo tanto, se reafirma que el estrés académico no solo se acompaña de estas afecciones, sino que se desencadena y se agrava, lo que subraya la necesidad de implementar estrategias universitarias de prevención, manejo del estrés y promoción de la salud orofacial.